Ha, boldu. Gazğa basama. Şıbla. Men şıblama. Her işüde 42 meşna. Kim horlarıktı? Men. Men Allah çıklan ertten kabın edip koyama. Kabın degele bir zat çıkaşasam da boldu gıdı. Alay uğay uğay uğay. Bu saatte aş tüldü kaygı. Horlau kerekti. Horlau. Tertten ter. Kızudan kızu. Men şıblama. Şıbla. Hey Şıbla, hazır mısın? Sorga ne desin? Men hazır mı? Disney körgüsleri, Pixar Animation Studio'nun kinosu, Arbala. Çin, ayran, kurmaç. Şıbla. Ne olacaktı şeygan bahçe? Айтқылығы әрішуле барадыла. Мен мамаланым Адина, мені бірге мертегілі тәңім қайғырмазлан Даниел. Дүнияға белгілі әрішулен екінші кесегі башланды. Оқ жау, мұдавленя сұлу болды. Әнті бір ажарсыса, мені мұндан бүксер бұра чығарықтыла. Айтмай қой, Даниел. Үш мешіне бірінші дернілі шелі. Әрішуле дақыр күнінде қорлаған чемпион болады. Әмді ұлы поршаны Куба ғыналықты. Қорларық болырым ұлы спорттан кетерін алында арсен. Түз атуа чип тюнинг. Ол көп жылларан бері Динокомны чемпионуды. Қорларық болырым ұлы поршаны Кубағын бүгін. Аны үзін нана Чико Охикс келеді. Мен аны танығалы бері Динаканы үзіннан барады. Чико бұ ғанқыда мені келі деп тұрады. Хау, керікнау анасындан шығарға сүйіп. Алай сейір тамаша есте болмаған Шанына Маккуин! Ол қар кімге де сейір еді. Сен білемісі, бұл тұршы бұланы өзінен кіші ешкенде етмегенін, бұйыл аны танымаған жоқты. Мадина, бұ барудан барса, ол Поршаны Кубан қытарға болықты. Дүнияға белгілі, хорларға атыншылы, кіші білмеген, үч мешіна, чемпиона бір. Ha ha ha!